Grăp mnĭt mmông grăp đĕ. Yua anăn tlei anei mguah anei ƀă mă, mguah anei kâo kiăng pđŭng đĭ hŏng tlei pơhing anei mĭt wa ayŏng adei ƀuôn sang. Samơ̆ hruê anei lĕ jŏng kâo gun lu bruă. Hruê anei mâo kâo đuĕ hiu pă anih văn phòng, lu tơña lu bruă hŏng tui duah, tui sem hŏng bruă hŏng tlei keh găl. Yua anăn tlei anei kâo mâo pđŭng đĭ hŏng tlei asăp mơ̆ng čar tač êngao, mâo brei kơ tlei rŭng răng, tlei truh ƀơi lăn ala anei. Yua anăn tlei anei ta ƀuh lu mnuih tui ƀơi lăn ala anei ñu kâo, wăt pih păng ayŏng adei mĭt wa, plei pla ta ƀuh thâo kơ tlei anei. Lu kơ tlei Yuăn dah đĭ tlei Mi, tlei Prăng djăp yơh, dah tlei pơhing anei. Tlei pơhing anei ta ƀuh hiam pă. Tlei gŏ kơ lăn ala, čar Nga hŏng Karen. Ñu yua Ukraina anăn. Arăng lĕ hiam pă lĕ, mnuih Karen djai lu pơmă leh arăng ƀing mnuih mkăn ñu prai. Yua hgĕt Mi ƀu gŭm ôh. Mi yơh djă tlei dưi kơ pih păng yua hgĕt. Yua anăn mĭt wa, anăn tlei anei kiă tŏk mei ƀuh. Anăn hlâo mei kčưm ñu ruă ruê kơ tlei anei lĕ, yua leh lu ayŏng adei plei pla ta tui duah, tui tơña. Đa ka ƀu thâo klă ôh, đa ka ƀu thâo krăn lei, kơ pih păng bruă kơ tlei truh. Nga tui Ukraina anăn hlei ktang, ƀiădah hlei tui, hiam pă keh găl tui ñu, yua hgĕt arăng ƀu gŭm ôh. Yua anăn mĭt wa. Anăn mei kiăng tlaih čôn blŭng hlâo mei bơni kơ mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang bi ih krăp dlăng asăp mei pđŭng blŭ. Hŏng tlei ruă ruê, Dega News anei. Brei mthưr tar ƀar anih, tar ƀar plei. Brei ih ƀuh klă, leh thâo pơñen kơ bruă rŭng răng ƀơi lăn ala. Knŏng mei pô bi păng mĭt wa, ayŏng adei ƀuôn sang. Mei ƀu thâo ôh, yua hgĕt lĕ mei yua tui duah, mâo ƀing tơpul djru bruă, brei kơ mei dah, brei kơ mei mthưr, hŏng tlei Jrai, wăt hŏng tlei Êđê, brei kơ ană ƀuôn sang ta ƀuh klă. Hŏng thâo pơñen pih păng bruă tlei rŭng anei. Yua hgĕt Mi ñu mâo djru ôh, Liên Hợp Quốc mâo djru ôh. Ƀu djơ̆ arăng ƀu djru ôh. Anăn hlâo kâo kiăng tlaih čŭn, tơpul kơ mei ruă ruê anei lĕ mthưr kơ ană ƀuôn sang ta brei ti ih thâo ayŏng adei amĭ ama. Tlei pơhing anei. Brâo 3 mnĭt ñu lĕ lơ 31 blan 10, thŭn 2022 anei lĕ. Mâo, ñu yua chính quyền Nga tối hôm qua, ngày 31, ngày 30 tăm brei, jing ngày 31 anei, tháng 10 năm 2022, tuyên bố việc, ñu yua việc sơ tán thường dân tại các vùng Nga chiếm đóng tỉnh như Ukraine đã hoàn tất. Kyiv lên án Swiss cưỡng bức dân đến các trại tập trung. Ñu lĕ arăng lu arăng mơ̆ng mnuih lăn ala iêu gah ƀuah ñu luật lĭng kahan mă gŏ tŭ juă arăng ƀuôn sang čar Nga mơh. Yua anăn ñu lĕ theo thông tin Pháp Reuters dẫn lời quan chức Nga Sviatoslav, lãnh đạo ñu yua bán đảo Crimea, vùng lãnh thổ Nam Cực của Ukraine bị Nga xâm nhập năm 2014. Sui leh, tlei xâm nhập anei. Anăn ñu lĕ tuyên bố công việc tổ chức di dân, dân cư tại ta ngăn công xâm nhập dân brâo đến các vùng an toàn tại Nga đã hoàn tất. Trước đó, hôm thứ Tư, một chỉ huy lực lượng chiếm đóng Nga ở Kherson cho biết ít nhất 70.000 người đã ra đi trong vòng một tuần nay. Yua anăn tlei anei ta ƀuh ñu dah pih păng bruă tlei ƀu djơ̆ bruă anei tui hăng Krym lĕ, tlei Ukraina lĕ. Ƀuh mâo hil kơ ñu yua dah găt ñu lĕ hlâo đưm đă hlâo. Tui Nga hăng Ukraina lĕ jing ñu ha sa tlei pơhiăp. Leh dơ̆ng, ăt ha yă ha amĭ ama ñu mơh. Yua anăn hă anei lĕ ƀing kiăng arăng kŭm nao djru brei, hiam pă. Dah arăng djru lĕ, ñu soh tlei bhiăn. Yua kơ tlei ñu soh tlei bhiăn, soh tlei bhiăn ñu Liên Hợp Quốc anei lĕ ñu mă dua ayŏng adei kơ ñu lĕ, ñu pơtlah kđi tơ ñu ƀu dưi dah, knŏng arăng pơkah brei, ƀiădah arăng djru. Nao hiăp brei thua yai ñu tui. Săm anei nao hŏng tlei phao kthŏng, nao hŏng tlei pơdjai mnuih lĕ arăng ƀu khĭn nao kơ ñu ôh. Ƀu djru ôh lĕ tơpul Mi lĕ ƀu djru ôh. Kren ñu djru, săm ñu djru lĕ, ñu ƀu mâo djru hŏng mnuih ôh. Ñu djru hŏng phao. Ñu hŏng tlei prăk, hŏng mnơ̆ng ƀu hŏ tŭ jum mnuih ñu, ñu djru. Yua anăn Nga lĕ ñu thâo ñu kiăng đŭ jum ñu mă pih đảo lăn ala. Hlâo dih ih ƀuh đảo ñu yua anăn. Kơ tơlơi Ukraina anăn mă bị anăn xâm nhập anăn 2014 leh. Truh kơ anei, anei 2022 leh. Ih ƀuh tŭm thŭn anei leh. Yua khĭt lĕ Ukraina ƀu ngă, Ukraina lĕ ƀu ngă ôh yua dah ñu pơmĭn lĕ Nga knŏng ñu mă sa đảo đuč, ƀu mâo gŏ ôh lăn ala. Yua anăn, kiă tui tơlơi pơmĭn ñu yua Ukraina. Ñu lĕ jing hăng pui ƀơ̆ng anei rê mơh, hăng tơlơi hơyă, hơmĭ mơh. Yua anăn. Yua anăn lu ayŏng adei ta lĕ anăn lĕ blah. Mi hă anei lĕ Mi yơh ñu mâo tơlơi dưi bi păng ñu ƀŏk các đồng minh. Tơdah Nga khẳng định mtam lĕ, kiăng ngă ktang hloh kơ anăn mtam lĕ, kiao tơlơi phiăn quốc tế mtam lĕ. Leh dơ̆ng, Mi có thể ñu brei ling kahan NATO nao juă ƀơi anih ñu yua Ukraina, ñu săng ƀăng mtam yơh, lăn čar Nga. Pơ Nga ƀơi lĕ, Nga lĕ bi păng bruă anăn arăng ƀu kiăng hmư̆ ti ñu lĕ, pơ hă anei ană ƀuôn sang plei pla kơ ñu pô rŭng prŏng prĭn hă anei. Yua pơdjai kơ ană ƀuôn sang plei pla, jing mnuih người yua, người vô gia cư anăn lĕ, lĕ mnuih dơ̆ng, ƀing đuĕ kdăp păt lĕ ñu kiă mă mơh, lĕ kiă prai pih mơh. Ƀu brei đuĕ pih đuĕ pơ anei. Ñu kiăng xâm lược xâm lăng pih mtam yơh, ñu ih kơ ñu ƀai čô. Mơ̆ng trong nước ñu yua Ukraine. Msĕ anăn mĭt wa, leh dơ̆ng črăn pă anei dơ̆ng ñu lĕ. Về phần mình, quân đội Ukraine trong bảo vệ tình hình 24 giờ qua cho biết cái gọi là việc di tản dân thường tại các vùng lãnh thổ bị tấn chiếm thuộc tỉnh Kherson đang tiếp diễn. Quân đội Ukraine cũng cho biết kẻ thù đang tăng cường lực lượng tại vùng hữu ngạn sông Dnipro, tỉnh Kherson. Yua anăn ta ƀuh ară anei hiưm pă. Arăng kiăng pơdrĕ lu lu mnuih Nga ñu mŭt mơ̆ng anăn hiưm pă. Hă anei lĕ jing arăng định vị arăng ƀuh. Anih dôk leh dơ̆ng arăng ƀuh kiăng ngă. Tơdah arăng ngă pơphao kơtŏng arăng brei Nga ngă lĕ jing wăt kơ ană plei pla ñu pô. Anăn hă anei brei di tản dân pih, leh dơ̆ng mâo brei ling kahan Nga ñu mŭt mơ̆ng lăm pih mtam yơh. Mơ̆ng anăn ñu skrư̆ lĕ msĕ hăng ta lĕ, trah jal anăn. Yua anăn. Hă anei lŏ wăt ană ƀuôn sang plei pla Nga hă anei lŏ ñu rŭng mơh. Ƀu kiăng ôh kơ tơlơi ngă, kơ tơlơi rŭng anei. Anăn tin mật ñu lĕ ñu brei tui ta ƀuh anei lĕ, tin mật ñu brei anăn gah anih, ñu lĕ pôl đŭng asăp anăn lĕ, Reuters anăn lĕ, dẫn lời anăn lĕ, jing ñu ƀuh kơ tơlơi anei lĕ ñu thâo bi păng. Săm kơ̆t thông tin anei dih lĕ, hlei nao ñu ngă ƀu thâo, ƀu brei thông tin mă hăng tơlơi pơhing ôh jing. Knŏng kơ ñu tui kăn lĕ pih, pô hlei wăt ƀing thông tin anei dih anăn, knŏng mă mơ̆ng vệ tinh dih, lĕ mă piăt mnuih anăn, arăng ƀu dưi nao. Khắt khe mtam ñu ngă. Leh rơma anei dơ̆ng ñu lĕ tấn công khu vực thị trấn Brelov, sát bờ Dnipro, ñu yua quân đội Ukraine tiếp tục chiến dịch, ñu yua phản công tại Kherson, Viện Nghiên cứu Chiến tranh. Anăn ta ƀuh bi păng hăng tơpul ƀơi anih anăn lĕ ñu kiăng pơƀut hĭ, leh dơ̆ng tŭ mĭn hiưm pă hdră ñu kiăng ngă. Leh dơ̆ng kiăng kdơ̆ng hăng tơlơi geh găl ƀu mâo soh tơlơi phiăn ôh. Hă anei Nga, hă anei lĕ bi păng prŏ ta thâo leh, arăng thâo kơ ñu soh, arăng tŭ năm cơ hội kiăng mă čô mâo. Pơphŭn mơ̆ng pă ñu piă dih, ñu mâo kơ tơlơi anei. Anei ñu dah sa čô sơkei Putin anăn lĕ ñu ƀu dưi ngă kơ tơlơi anei. Có thể mâo mnuih kơ tơngan kăn can thiệp tơ ñu ngă. Ih ƀuh. Anăn tơlơi anei mei brei mthưr kơ bi păng ayŏng adei ta ƀuh lĕ. Hăng tơlơi anei. Leh dơ̆ng ñu lĕ, pô arăng, pô blang dôk, ksem kơ bi păng bruă ñu hdră kiăng ngă anăn ñu yua anăn viết tắt anăn ISW anei lĕ, có trụ sở tại Hoa Kỳ. Anăn yua diễn lại vào Ukraine ở Dnipro. Anăn ta ƀuh anei lĕ, ta lĕ bi păng bruă ñu kñăm kiăng tập trung ƀai anih anăn mâo pơphao, leh mâo mnuih lu, mơ̆ng anăn ñu pơƀut anăn dah. Săm tui ih dlăng kơ ih ƀuh yơh, tơlơi arăng pơdah hăng tơlơi ruă ruê anăn lĕ hiưm pă ñu dưi mơh. Ñu arăng knŏng định vị mơ̆ng ataih arăng phưn mơ̆ng ataih đuč, kơ tơlơi čar Nga. Djai mâo ƀiă ƀiă ôh. Anăn arăng liệt kê knŏng tơlơi djai, tơlơi pơdah anăn lĕ knŏng mnuih Nga đuč. Mnuih anăn Kren đuč djai arăng pơdah. tổng số anăn. Săm či ƀing ling kahan, ƀing phao ktuang anei dih anăn, ƀing Nga, arăng mâo pơdah. Yua găt, ƀing ñu anei soh klei bhiăn. Djai hơrbăn hơrbô tĭng yap. Dŭm mnuih Nga, kren anăn lĕ ñu djiê arăng tưng. Wăt sang, wăt dram knam hlôm anăn, arăng tĭng bih tăm ih tơ ñu. Yua găt ƀing gơ̆ ƀu mâo can thiệp, ƀing gơ̆ lĕ ƀu mâo anei xâm lược, arăng anei xâm lược gơ̆, ƀing gơ̆ lĕ jing mâo nua. Yua anăn mĭt wa. Anăn tơ ƀuh anei lu mta dô wăt kâo wăt ih ta dô, thắc mắc yua găt lĕ. Djai sui leh blah ƀu thâo bi jưh ôh. Leh yua găt Mi ƀu thâo kŭm, ƀu djŏ Mi ƀu thâo kŭm, ñu thâo ñu kŭm. Samơ̆ ñu dôk lăng tình hình hŏng klei tơwăl ta pơtaih sang anôk ta anăn. Pơtaih kơ pơtô nao rin hŏ. Săm ih nao truh rơgiao tleh nŏng ta ih taih dlăm prngao truh djiê mnuih anăn. Lu mtam có thể mnuih pơkŏn či nao can thiệp yơh. Bruă Nga hŏng Ukraine kơ kăi mơh. Yua anăn ta dôk dlăng bi păng mĭt wa. Anei lĕ djiê lu leh, klei rŭng răng, klei tnap tap, ană ƀuôn sang ƀu mâo klei hdĭp ôh. Yua anăn arăng tơ mă bruă. Leh dơ̆ng arăng kñăm kiăng mă pô čô mô ñu. Dah arăng lĕ čô Nga đuč ƀu mâo pô hlei ôh. Ñu tui ngă kơ klei anei. Có thể mâo lăn čar mkăn mơh mčŭt ñu. Yua anăn mĭt wa. Anăn mông anei hlâo bi mông leh mĭt wa, ih ƀuôn sang khăp ing, mâo mnĭt mông mei đung đĭ hŏng klei ră ruê kơ čar rŭng răng kơ čar tač êngao. Klei pơhing mơ̆ng čar tač êngao, mthưr kơ bi păng ană ƀuôn sang ta ƀuh klă. Yua lu kơ ană ƀuôn sang ta dôk, Yuăn pia thắc mắc. Hŏng klei dôk Yuăn ya suy luận. Hŏng